Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Алфӕмблай территоритӕ рӕстӕгыл ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнын милицийы кусджытӕ уадзынц рейдон мадзӕлттӕ ӕмӕ фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгты. Ӕххӕст цӕуынц мидӕггагон куыстытӕ. Сырх дзуары арӕзтад фӕуыдзӕнис ӕмгъуыдмӕ. Ирон хореографийы бӕрзонд ӕмвӕзад. Ансамбль кафтӕн уыд хорз ӕнтыст ӕппӕтуӕрӕсеаг конкурсы. Къуырийы ӕмгъуыдмӕ хъуамӕ ӕфснайд ӕрцӕуой сӕ алфӕмблай территоритӕ. Нӕ республикӕйы милицийы хайады кусджытӕ рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы фӕдзӕхсынц ӕмбӕстӕгтӕй йӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ брон ӕмбӕлон бынӕттӕм чи нӕ хӕццӕ кӕны, уыдоны, цӕмӕй равдисой ӕмбаргӕ ахаст, науӕд хӕсдзысты административон бӕрндзинад. Рейдты рӕстӕджы семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Горӕты ӕмӕ районты милицийы хайады кусджытӕ рейдтӕ уадзынц арӕзтадон ӕмӕ хӕдзарон бырон ӕнӕмбӕлон бынӕтты кӕй калынц ӕмӕ нӕ алфамбылы ӕрдз чи чъизи кӕны, уыцы фыдгӕнджыты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн. Абон мидхъуыддӕгты кусджытӕ цалдӕрӕй азылдысты иукъорд уынгыл ӕмӕ карзӕй ныффӕдзӕхстой цӕрджыты, цӕмӕй къуырийы ӕмгъуыдмӕ бафснайой сӕ бырӕттӕ. Ирӕн бирӕ проблемӕтӕ горӕты именно отсевты тыххӕй. Мӕ пырхмощадты тыххӕй. Кӕдӕм калын байданч тротуартыл именно. Тем самым постоянно создавать кӕнын байданч проблемӕ адӕмӕн, сывӕллӕттӕн, чи коляскӕимӕ сӕ, чи къухӕй сӕ ӕмӕ сын ахизӕн нӕ вӕййын байда. Мощӕтӕ та создавать кӕнын байданч аварийный ситуацията тынг арӕх. Снысангонд ӕмгъуыдмӕ фӕткхӕлдтытӕ иуварсгонд куы нӕ ӕрцӕуой, уӕд арӕзт цӕуы административон протокол ӕмӕ йӕ комкоммӕ дӕр ӕрвитдзысты тӕрхондонмӕ. Фылдӕр тых радтам Иры нӕусыкысты, цӕмӕй нӕ горӕты сыгъдӕг кӕнӕм. Мӕ ацы къуыри зилӕм нӕхуыдтӕгмӕ, уже нӕуӕг къуырийӕ байдауджыстӕм администрацийӕ горӕты Цхинвалимӕ разил-базил кӕнын. Мӕ сӕ исын кӕнджыстӕм. Администрацийӕ горӕт Цхинвал дӕр нӕм йӕ тыхтӕй фӕкӕсджын и. Письменно сӕ предупреждать кӕнӕм, чтобы они все время убрали свой отсев всех машинӕтӕ. Амӕй размӕ мидхъуыддӕгты министр бахӕс кодта йӕ дӕлбаровӕг кусджытӕн, цӕмӕй се ргом аздахой экологийы ӕдасдзинадмӕ ӕмӕ ххӕст кӕной мадзӕлттӕ, цӕмӕй ӕрӕхгӕной арӕзтад ӕмӕ мидӕггагон бырӕтты ӕнӕмбӕлон рӕтты кӕй калынц, уыцы цаутӕ ӕмӕ сӕ ӕфхӕрой карзӕй. Мидхъуыддӕгты кусджытӕ ахӕм куыстытӕ кӕнынц пъланмӕ гӕсгӕ. Къуырийы фӕстӕ рейдтӕ дарддӕр кӕндзысты горӕты администрацийы кусджытӕ ӕмӕ сӕрмагонд техникӕимӕ. Уӕдмӕ цӕрджытӕ хъуамӕ бафснайой ӕмӕ акалой сӕ рӕзты цы арӕзтадон ӕрмӕг ӕмӕ бырӕттӕ ис, уыдон иууылдӕр. Четкъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ныфс бавӕрӕн ис, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты фӕззӕгмӕ. Сырх дзуары арӕзтад ис йӕ тӕмӕны ӕмӕ банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ӕмбӕстӕгтӕн фадат уыдзӕн раздӕрау ацы кувӕндонмӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ сӕхи стӕй се ввахс адӕмы бафӕдзӕхсынӕн. Арӕзтадон куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынат федта нӕ исӕн къорд. Сырх дзуар арӕзтад цӕуы егъау темптӕй, зӕгъы хӕрзсыгъдӕг Мадымайрӕм аргъуаны кусӕг Тыджыталан. Куыстытӕ фӕфӕуд кӕнынц кӕронмӕ, кӕнынц ма дзы мидӕггагон куыстытӕ. Фыдӕлтыккон дзуары арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой 2011 азы. Уӕд иу къорд ӕрыгон адӕймаджы тымбыл кӕнын райдыдтой финансон фӕрӕзтӕ. Цалцӕггӕнджытӕ ӕрхуыдтой Сомихстонӕй, уыдон ацы фадыджы уыдысты сӕ хъуыддаджы дӕснытӕ ӕмӕ бынӕттон аргъуаны кусджытимӕ иумӕ ӕрывнӕлдтой куыстытӕм. Лӕппутӕ тымбыл сты, уымӕ дам, мӕнӕ дам же гӕр чызджы у, йӕ дуртӕ калд, мӕ джы хъыгагӕн куыйтӕ ӕмбондӕн нӕй куыйтӕ сӕвӕнч. Мӕ дам исты йын бакӕнӕм. Ссыдыстӕм иннӕ хизорӕй дӕл Аланский епархиямӕ. Там жорӕй дӕр сын абон уый фӕкӕсдзыстӕм. Райдыдтам ӕй. 2010 азы нӕм уыдысты ам хъармайнӕгтӕ. Джӕбӕх бригадӕ уыдысты, уыдон афтӕ мӕнӕ дам дуртӕ сӕвӕрӕм сӕмӕй дам. Ӕмӕ скъахтам сӕхи хӕдтулӕгтӕ ӕрбакодтой, сӕхи экскаватортӕ, лӕппутӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ мӕ райдыдтам къахын. Сизгӕ нӕ, нӕ, йӕхи дурӕй, дурӕй облицовка саразджытӕм уыди сырх. Рӕсугъд уыд йӕхи бынӕттон, тынг рӕсугъд. Мӕ уымӕй саразджытӕм. Куыстытӕ цыдысты рӕвдз, фӕлӕ сӕ 2002 азы пандемийӕйы фӕстиуӕгӕн ӕрурӕдтой ӕмӕ та аззад иу къорд рӕстӕг ӕрдӕгарӕзтӕй. Мӕнӕ фондз азы размӕ Ашы ковиды хъуыддӕгтӕ армайнӕгтӕ нын нал ӕруагътой, уымӕн ма карантин нӕ уыдис мӕ афтӕ стенӕты дӕргъи цъусгай-цъусгай мӕ уый аххосӕй мӕн ашы черепица дӕр фӕсарӕнтӕй мӕ тынг бирӕ ссыдис. Сыгъдӕг Уӕлахизхӕссӕг Геуӕргийы дзуар арӕзт ӕрцыд ӕнудӕсӕм ӕнусы. Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ дзуар ӕрмӕст кувӕндон нӕ уыд, фӕлӕ ма уырнындзинад ӕмӕ фидардзинады нысан. Бирӕ азты дӕргъы йӕм адӕм цыдысты сӕ рӕсугъд фӕндты ӕмӕ бӕллиццыты сӕххӕсты нысанӕн кувынмӕ. Ашы дуры зӕрӕдтӕ журынчафтӕ мӕнӕ дам сарызтой Бегара. Бегара та у ӕлдарӕн хъуамӕ бакуса, уыди сӕнудӕсӕм ӕнусы астӕуты. Мӕ сарызтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Российский империя иууылдӕр. Мӕ уырдыгӕй ванатӕй ӕрластой. Мӕ уыдис йӕ технологи раздӕр афтӕ. Скъахтой уӕрм, стыр уӕрм, ныннадтой йӕ дурӕй, стӕй йӕ уӕлӕ глина, мӕ тасти афтӕ, мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый фидар нӕу. Землетрясение зӕххын куысттӕ куыд сты, уӕд ӕй сызмӕлын кодта мӕ нал ын уыди гӕнӕн. Мӕнӕ ирын армированный сарызтам, чапах фидар у, зӕххын куыстӕн тас нӕу уыйас. Нӕуӕдзӕм азты зӕххызмӕлдтытӕ бандӕвтой аргъуаныл дӕр. Бирӕ азты цалцӕг кӕй не ййӕфта, уымӕ гӕсгӕ пырх кӕнын райдыдта ӕмӕ уӕд сфӕнд кодтой ногӕй йӕ саразын. Йӕ размӕ куы рывнӕлдтой, уӕд ма бахынцыдтой адӕмы хъуыды ӕмӕ йӕ райдыдтой йӕ фыццаг хуызмӕ гӕсгӕ. Афтӕ райдыдтой чидӕр фӕсарӕнтӕй уӕртӕ сербиаг сӕры дам гӕнӕнимӕ дам ӕз ашы черепица балӕвар кӕнон. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ стӕй иннӕтӕ сӕхи фӕрӕзтӕй уӕртӕ кирпич балӕвар кодтой, иннӕ хсайы фӕрӕзтӕй афтӕ цъусгай, цъусгай, цъусгай мӕ нын херен ӕви йе мбисмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Афтӕ зӕгъӕм, йӕ фылдӕр хай арызт у. Чи йӕхи хъаруйӕ ӕххуыс кӕны, йӕхи тыххӕй, йӕхӕдӕг джы бакусы, чи джы фӕрӕзтӕй баххуыс кӕны, чи се рбахӕссы. Ерын уӕлӕ зӕджы хъӕуӕй дӕр нын фӕтастысты сӕмӕджы хъармдзинад ӕви дӕр. Ерын сӕ мидӕгӕй проводка уагътой, штукатурка сӕвы, мӕ херын фӕстӕдӕр та уже хедрайдауджыстӕм облицовка. Мӕнӕ нын хицауад дурлыг кӕнӕн радта станок, ме нам бынатӕй лыг кӕнджыстӕм, мӕ йӕхи дӕ сӕвджиныс. Тыджыты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ аргъуаныл архайынц, цӕмӕй фӕззӕгмӕ сӕ куыстытӕ иуылдӕр фӕуой. Афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ фӕззӕгмӕ нӕ тыхтӕ ратдзыстӕм, цӕмӕй куыддӕрты сырӕзт. Ну, бирӕ тыхджын хъӕуы нымад. Ашы жуар хӕссы сырх жуары адӕмӕй зонынчафтӕ, фӕлӕ гӕххӕттӕм гӕсгӕ та у Георгий Победоносецы жуар. Ӕз афтӕ ӕнхъӕл дӕн, мӕ фӕззӕгмӕ нӕ тыхтӕ ратдзыстӕм, цӕмӕй куыддӕрты сырӕзт. Дзуары арӕзтады тыххӕй алы адӕймагӕн дӕр йӕ бон у ӕмӕ финансон ӕххуыс бакӕна, цӕмӕй тагъддӕр фӕуа ӕмӕ йӕм адӕм раздӕрау куывдуаты цӕуой Хуыцау ӕмӕ зӕдты арфӕ исынмӕ. Бязырты Стелла, Гӕззаты Елена, информацион рауагъдавон. Райсом дон ӕвдӕм марты 12:30-ӕй фӕстӕмӕ централон уынгтӕй дарддӕр нӕ горӕты фылдӕр хай ифтонг нӕ цӕудзӕн электроэнергийӕ. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй фадатмӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд ӕрцӕудзысты афоныл ӕмӕ горӕт ӕнӕкъуылымпыйӕ ифтонг ӕрцӕудзӕн электроэнергийӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Хӕххон, хонгӕ, симд ӕмӕ нырыккон кӕфтытӕ. Уыдонӕн аргъгӕнӕг уыдысты уӕрӕсейаг аивадуарзджытӕ. Хореографион ансамбль кафтӕн уыд хорз ӕнтыст ӕппӕт уӕрӕсейаг конкурсы. Ӕвзонг артисттӕ кӕд тыхстысты, уӕддӕр равдыстой ирон аивады бӕрзонд ӕмвӕзад. Ансамблӕн дарддӕры ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Ног скондӕй Налцыччы фестивалы сценӕйыл хореографион ансамбль «Кафт» хайад райста ӕппӕтуӕрӕсейаг конкурсы. Уырдӕм ӕрӕмбырд сты хуыздӕр кафджыты къордтӕ. Ерыс кодтой алыгъуызон номинациты. Кафджытӕ равдыстой цалдӕр номыры, куыд национ, афтӕ ма динамикон кафты хуызы дӕр. Уагъд хореографион фестиваль апрелы хистӕр къордимӕ уыдыстӕм ӕмӕ ӕссӕдз дӕр афтӕ скъуыддзаг кодтам, цӕмӕй нӕ уӕгӕсӕм, нӕ тыхтӕ бавзарӕм. Фылдӕр ӕссыдыстӕм уый тыххӕй ӕмӕ фарон нӕ хистӕр къорды ахуыргӕнинӕгтӕ хореографион скъола фесты, иуӕдыл ансамблы сӕ куыст фӕцис ӕмӕ ансамблӕн ног фӕсивӕд фӕзынди, ӕмӕ уыдоны нӕ фӕндыди бафӕлварын, цӕмӕй сӕ тыхтӕ бавзарой, гыццыл фӕндагыл дӕр афыссой, гастрольтӕ дӕр феной. Уый ма хорзӕхджын ссыдысты фыццаг бынат ӕмӕ гран-прийӕ. Фестивалы равдыстой хӕххон, хонгӕ, симд ӕмӕ дыууӕ нырыккон кафты. Жюрийы хъуыдымӕ гӕсгӕ фестивалы хуыздӕр номырыл нымад ӕрцыд симд. Акодтам мах ӕртӕ къорды. Ӕртӕ къорды июлимӕ ахастам хсӕз кафты. Нӕхи бавзӕрстам, мах ахуыр кӕм стӕм адӕмон кафты номинацийы ӕмӕ гыццыл чызджыты къорд акодтам ӕмӕ нӕ тыхтӕ бавзӕрстам эстрадон кафты номинацийы дӕр. Стыр сценӕйыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзонг кафджытӕ тыхстысты, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ сӕхи равдыстой бӕрзонд ӕмвӕзадыл ӕмӕ уымӕн ӕвдисӕн сты сӕ премитӕ. Тасойты Нинӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй фыццаг хатт уыд республикӕйӕн ӕддейӕ фестивалы. Это был первый раз, когда я с выступлением ехала в другой город, и я очень переживала, то, что что-то пойдет не так, я ошибусь из-за волнения, но все прошло хорошо. Какие танцы вы исполнили? Рок-н-ролл и шаги. Мне очень понравился рок-н-ролл, но он занял первое место, а шаги второе. Всем тоже он очень понравился. Я очень переживала, поэтому могла допускать какие-то ошибки, но это было не очень заметно, я надеюсь. Фестивалы фӕстӕ та ансамбль ныридӕгӕн дӕр йӕхи цӕттӕ кӕны ног программӕмӕ, репетицитӕ цӕуынц дарддӕр дӕр Уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн концерт бацӕттӕ кӕныны тыххӕй. Плетиана Бететы Алим, информацион рауагъдабон. Адӕмы царды аивад ӕмӕ культурӕйӕн ис стыр нысаниуӕг, уымӕ гӕсгӕ ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззадысты Ленингоры районы культурӕйы райрӕзтмӕ егъау хайбавӕрд чи бахаста, уыдон. Сӕ кадӕн ам бацӕттӕ кодтой хъӕздыг ӕмӕ цымыдисон концертон программӕ. Сценӕйӕ зӕлыдысты адӕмы уарзондӕр композицитӕ. Концертӕй ӕхцондзинад райста нӕ исӕн къорд дӕр. Культурӕйы кусӕджы боны цытӕн бӕрӕгбонон концерт уагъд ӕрцыд Ленингоры районы. Уырдӕм ӕрбацыдысты культурӕйы фадыджы минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ ӕрвылбон дӕр стыр хайбавӕрд хӕссынц национ хореографийы райрӕзтмӕ. Районы сӕргълӕууӕг сын загъта бузныджы ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ. Вы наши артисты, вы наше будущее, вы наши сегодняшние и будущие работники культуры. В первую очередь с праздником вас! С Днем работника культуры! Жанна Владимировна, спасибо вам за сегодняшний концерт. Спасибо всем педагогам, которые организовали сегодня этот прекрасный концерт. Не только артисты, но и работники библиотек, музыкальных школ. Всех с праздником. Огромное спасибо я хочу выразить нашему постоянному концертмейстеру Георгию Битарову, который нас радует своей музыкой, чтобы всегда в душе каждого из вас, каждого жителя Ленингорского района и всей Осетии в целом, всего мира всегда царила музыка, радость и всегда культура предшествовала и шла впереди всего. Мадзалы хайад райстой бынӕттон сфӕлдыстадон къордтӕ, сывӕллӕтты ансамблтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ. Концерты сӕххӕст кодтой адӕмы уарзондӕр композицитӕ. Залы бадджытӕ сыл ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Сывӕллӕттӕн ӕмӕ мадзалы активон хайад чи райста, уыдонӕн бузныг загъта Ленингоры районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг. Сегодня мы получили удовольствие, большое такое удовольствие от вас, от музыкальной школы, от хореографической группы Чесангу. Наши вот дети, не знаю, вот наш Георгий Битаров, да, огромное спасибо, очень замечательная песня. Я лично получила удовольствие и, правда, огромное спасибо всем. И вот от имени администрации у нас небольшой подарок для всех вас. Это награждение грамот. То есть вот грамоты мы вот поздравляем вас с праздником. Пусть у вас жизнь будет красивой, счастливой, мирного вам неба над головой. Концерты кӕрон Жанна Епифанова сфӕлдыстадон изӕры архайджытӕ ӕмӕ организаторты схорзӕхджын кодта дипломтӕй. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон. Курдиатджын ахуыргӕнӕг, хорз адӕймаг ӕмӕ куырыхон зондамонӕг. Ахӕмӕй зонынц Гасситы Дзерассӕ, йӕ коллегӕтӕ. Уый ӕппӕт йӕ царды снывонд кодта аккаг фӕлтӕр схъомыл кӕныны хъуыддагӕн ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Дӕргъвӕтин рӕстӕг кусы ӕвзонг натуралистты станцӕйы. Фӕсивӕдӕн ӕнӕвгъау хӕлар кӕны йӕ зонындзинӕдтӕ, амоны сын ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕ ӕмӕ йын, зӕгъӕм, ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ йӕ архайды науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Фӕндзай азмӕ ӕввахс Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Дзерассӕ Кимы чызг ӕххӕст кӕны сывӕллӕтты бӕллицтӕ, зонгӕ сӕ кӕны ӕмӕ сӕ ӕввахсдӕр кӕны сӕ райгуырӕн бӕстӕйы флорӕ ӕмӕ фаунаимӕ. Уый ӕххуыс кӕны ахуырдзаутӕн зайӕгойты хуызтимӕ зонгӕ кӕнын ӕмӕ ахуыр кӕны тыллӕг рауадзыны бындуртыл дӕр. Скъоладзаутӕн фадат ис зайӕгойты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕ зайын кӕнын, фӕлӕ сывӕллӕтты ахуыргӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдон ӕппӕты тынгдӕр цымыдис кӕны цӕрӕгойтӕм хъусдарын. Йӕ царды фыццаг хатт ӕвзонг натуралистты станцӕйы кӕстӕрыл Гасситы Дзерассӕ ӕрбакъахдзӕф кодта дард 1979 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ никуы фӕфӕсмон кодта ууыл. Хӕсты уӕззау азты дӕр йӕ фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн дарддӕр дӕр зӕрдиагӕй архайдта йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ йӕ арӕхстдзинад удуӕлдайӕ лӕвӕрдта рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Фӕстӕмӕ акӕсгӕйӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты йӕ ахуырдзаутӕ. Уыдонӕй алкӕимӕ дӕр уый абоны онг дӕр ис хорз ахастыты. Фыццаг сывӕллӕттӕ ӕрбакодтон, уӕд ӕвдӕм скъола уыдис. Мӕ уырдыгӕй уыдысты ӕвдӕм къласы ахуырдзаутӕ. Херын дӕр семӕ бирӕтимӕ тынг хорз ахаст. Ӕмӕ мын ӕхсызгон вӕййы, куы мӕ фенынц, уыдон дӕр мыл куы цин кӕнынц, мӕхӕдӕг дӕр сӕ бирӕ уарзын. Ууыл рӕстӕджы сывӕллӕттӕ сымӕ ӕмбаргӕ дӕр уыдысты. 40 азӕй фылдӕр Гасситы Дзерассӕ хъомыл кӕны ахуыргӕнинӕгты, ӕвзарын сӕм кӕны ӕрдзмӕ уарзондзинад, бирӕтӕ дзы йӕ фӕндагыл дӕр ацыдысты. Ис ахӕм сывӕллӕттӕ, кӕсытӕ уарзтой тынг зайӕгойты дӕр, уарзтой сӕрӕгойты дӕр. Мӕ сывӕллӕттӕ кӕимӕ куыстон, уыдонӕй ис ахӕм Гӕбӕратӕй Заринӕ. Кӕсы кусы херстӕггӕ махмӕ. Нӕ куыст нын адарддӕр кодта. Уарзы сывӕллӕтты тынг бирӕ, тынг хорз архайы семӕ. Иузӕрдион уарз дӕ профессимӕ, уӕздандзинад, фӕразондзинад ацы миниуджытӕ ахсджиаг сты цыфӕнды дӕсныйады адӕймагӕн дӕр, фӕлӕ уӕлдайдӕр та ахуыргӕнӕг куы уай, уӕд. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ куыд ӕндӕр ничи, афтӕ ӕнкъарынц ахуыргӕнӕджы ӕнкъарӕнтӕ, уымӕ гӕсгӕ ахсджиаг у се уӕнг сын ма фӕсайын, банысан кодта Дзерассӕ Кимы чызг. Ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ сывӕллӕтты хъуамӕ кӕной уарзгӕ. Мӕ сывӕллӕтты куы уарзой, мӕ уыдон куы хатой, что сӕ уарзыс, мӕнӕ сын ӕрмӕстдӕр урок ауазай мӕ цӕ фервӕзай, ууыл нӕ дӕ, фӕлӕ дӕ фӕнды зӕрдийӕ дӕр базоной. Ӕз сарӕзтон бирӕ афтӕ ӕрмӕг, кӕсытӕ, зӕгъӕм, занятий уазӕн нӕ, уӕд ӕй афтӕ ныхасӕй нӕ дзурын, фӕлӕ хъазты уыдзӕн. Сывӕллӕттӕ фылдӕр нӕуидӕр уарзынц, сӕхӕдӕг куы архайынц, сӕхӕдӕг цыдӕр куы аразынц, афтӕ сур ныхӕстӕй зын у сывӕллӕтты ӕруромын. Гасситы Дзерассӕйы ӕнтыстытӕн бирӕ хатт саргъ кодтой ахуырадон уагдоны. Уымӕй уӕлдай ма йын лӕвӕрд ӕрцыд бӕрзонд паддзахадон хорзӕхтӕ дӕр. Уыцы нымӕцы Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном дӕр. Йе мкусджытӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй Кимы чызг ӕрмӕст курдиатджын ахуыргӕнӕг нӕу, фӕлӕ ма у зондджын, зондамонӕг дӕр. О Дзерасе Кимовне можно говорить очень долго. Дзераса Кимовна мудрый наставник, любящий свою работу. Она охотно делится своими знаниями. Она добрая, отзывчивая. Я ей очень благодарна. Я хочу ей пожелать здоровья крепкого, чтобы еще долгое время работала с нами, наставляла нас, младшее поколение, учила. С Расой Якимовной мы сюда пришли почти в одно и то же время. Она, во-первых, любит свое дело, работу свою, понимает и может передать свои, вот, все, что она умеет, знает. И еще она верит в то, что делает. Она верит, что все дети хорошие, что все мы, ее коллеги, все мы хорошие. Дело, которое она делает, это самое лучшее дело. И она хочет, чтобы еще было еще лучше. Ахуырадон уагдоны сӕргълӕууӕг ма банысан кодта Гасситы Дзерассӕйы стыр педагогон фӕлтӕрддзинад. Она внесла очень большую лепту. работу этого учреждения. Я об этом слышала, когда еще не работала здесь, за пределами этого здания, тоже знали. Она не просто хороший педагог, она еще и очень хороший человек. Пользуясь случаем, так как у нее юбилейный год, я бы хотела ей пожелать, главное, крепкого здоровья, мира, добра ей, всего самого-самого. И наилучшего, и, конечно же, долгих лет в кругу близких и родных. И чтобы она нас долго радовала своим присутствием в этом учреждении тоже. Гасситы Дзерассӕ ма дӕргъвӕтин рӕстӕг уыд ахуырадон уагдоны завуч дӕр ӕмӕ та ногӕй ацы куыст кӕнгӕйӕ дӕр уый равдыста йӕхи куыд ӕфсармджын кусӕг, афтӕ фӕзмыныны аккаг. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы раздӕры разамонӕг Мӕргъиты Ирбег банысан кодта йе мкусӕджы фӕлмӕн удыгъӕд. 600 иумӕ рахызтам коридортӕ Мӕ фыццагдӕр ӕзон кусын куы байдыдтон, уӕд мӕ ныфсвӕдджынӕн нӕ бахастаин хистӕрӕй дӕр бакусын, фӕлӕ мын Дзерассӕ Акимычы алыхатт дӕр мӕ фарсмӕ лӕууыдис, куыд хистӕр, афтӕ мын зонд амыдта. Стӕй йӕ куыст дӕр иттӕг хорз зоны, куыд ахуыргӕнӕг, афтӕ дӕр бынтон диссаг у. Ӕз-иуӕн йӕ Суӕтимӕ куыста, уӕд-иу мӕнӕн дӕр тынг цымыдис цӕмӕй сӕм ӕз дӕр бакодтаин, цӕмӕй дӕр зондзинӕдтӕ базыдтаин. Йӕ адӕймагдзинадмӕ, йӕ уӕздандзинад ӕрдуин кӕрдтысты, дарддӕр куыд завуч рафгӕ, уый йӕ хъӕлӕс никуы фӕбӕрзонддӕр кодта, кӕнӕ кӕмӕдӕр схыл кӕнӕ уайдзӕф кӕнын дӕр-иу куы хъуыдис, уӕддӕр-иу афтӕ нӕм кастис, ӕмӕ бирӕ фӕхъуыды кодта, уайдзӕф стӕй сӕмӕй куыд фӕлмӕндӕрӕй зӕгъай. Гасситы Дзерассӕ Кимы чызг дарддӕр дӕр йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн лӕггад кӕны, хъомыл кӕны ӕвзонг натуралистты ног фӕлтӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ ахсджиаг у сывӕллӕтты ахуыр кӕнын, сӕ райгуырӕн бӕстӕйы ӕрдзон хъӕзныгдзинӕдтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ фылдӕр кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Харебаты Арнольды информацион рауагъд «Абон». Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донывдӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 7 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 6 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдымал нӕ радон фембӕлдмӕ.